posachedwa pa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 3 September 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa Malawi First, ndipo lero Bon Kalindo ayankhula izi tamvera. Ndikamalankhula kunena kuti muno Malawi mukuchitika za chinyengo, ndipo zisankho zimene zikubwerazi zizakhala zisankho za blood, chifukwa chipani cha MCP chakonzeka kubera ndipo chikupanga china chilichonse chothekera kuti chibere chisankho cha 2025. Zimaoneka ngati ndine wa madrama, ena amaona ngati ndine wati kuferanji, koma ndimanyadira kwambiri kuti ma audios anga amamveredwa ngakhale ndi adani anga amene amalandira ndalama ku MCP muzina lokuti iwo ndi ma activist, ndipo akwanisa kumvera ma audio anga kwa nthawi yayitali, ndipo lero akwanisa kunditchula ine kuti ndine wa madrama, ndine wati kuferanji. Ndimanyadira kwambiri. Tikuferanjiyo ndiye ine, wa madramayo ndiye ine, osaphunzirayo ndiye ine, koma chilungamo chake ndichonena kuti ine ndimanyadira ndikamayima pa chilungamo, ndikamalankhula chilungamocho. Ompweteka chimpweteke, amene akuchitenga bwino achitenge bwino, koma ine ndimakondwera ndikamatchulidwa kuti ndine wa madrama. Ndipo tumwina drama iyi imangophweka kuno ku Malawi, monga mmene akunenera kuti ndife ati kuferanji, koma mayiko ambiri anthu opanga madrama ndi anthu olemera kwambiri, ndipo ife timaphwekesedwa ku Malawi konkuno tikunena tife ati kuferanji ife. Komabe ine ndine wonyadira chifukwa muti kuferanjimu mwachokaso vice president amene akugwira ntchito ndi konkuja ku MCP ko, kwa anthu amene akunyoza dramayo, kusonyeza kuti drama si zinthu amba. Faje kanakhala kuti drama ndi zinthu amba, sitikana musankhaso vice president wa madrama wati kuferanji. Choncho kwa amene atulusa maaudio awo zulo kumanena kuti aye Bon Kalindo wa madrama wati kuferanji anibe ngwero, ndikunyadira kwambiri. Koma mwina tisataye nthawi ndikumakambaza anibe ngwero, chifukwa iye uja anathawa ku South Africa, chisego chitampana, umphawi utamupana, komanso atagona ndi mwana wake pakana kumuyimisa mwanayo, komanso amapezeka kuti chifukwa cha moyo wa usatana amagonanso ndi mahosi kuba mkati, ndi anathawa kuchokera ku South Africa kubwera kuno. Nthawi imene anali ku South Africa amatukwa na boma la MCP, ndipo maaudio alipo ochuluka anibe ngwero akutukwa na MCP nthawi imeneyo akunamiza Malawi kuti ndi omenyera ufulu nthawi imeneyo. Koma pano mene anabwera ku Malawi kuno atathawa milandu yogona ndi mwana wache, komanso kugona ndi mahosi ndi kuba, anabwera kuno ndikuzayambano kumajia ya MCP, ndipapa ambano kunyoza anthu ena kumanena kuti ndife amadrama, ndife ati kuferanji. Sibwino kumalimbana ndi nkhumba mmatope, chifukwa iyoyo singaziwe chimene chikuchitika, ingakondwe kwambiri nkhumbayo chifukwa ndi nyumba mwache. Koma ineyo ngati president wa anthu osauka, mundisiye ndizingodena chilungamo monga mmene ndimanenera nthawi zonse. Tikalimbana ndi anibe ngwero, ndi munthu wokuti alibe ntchito, tikunena pano akugwira ntchito yogulisa ma vesti ochokera ku Tanzania, uko kumachedwa ku Karonga uko, komanso anapasidwa ka contract kuti azichita supply chimanga, akayamba adimaki kuti azipanga supply kachimanga, ndicho linga kuti matenda amene anayatenga ku South Africa ndi umphawi wawo mwina azipeza kanga jebe. Mama wa uno ndafuna ndikuyambireni ya Malawi ndi kalata imene yachita goni viral pa social media. Tikamanena kuti Malawi muno mukuchitika za chinyengo, anthu akufuna kubera zisankho, mumvere kalata iyi imene yachoka kwa PS wa NRB kupita kwa minister wina. Good morning, Honorable Minister. Further to my initial communication,
I would like to inform you that we have received instructions from the OPC that it would be ideal if we deploy the newly recruited NRB staff to Southern Region. My only fear is that, as you are aware, most of them are MCP members and some of them take liquor. Are they not going to one day expose us that we are behind some rigging schemes after getting drunk? Please address my fears, Honorable Minister, before I deploy them. As a matter of urgency, we also need additional 50 registration officers to beef up the Northern Region. Team, please, you may liaise with the party leadership to give you the names. They are expected to undergo a 1-week training beginning Monday next week. Regards, Mphaso, Mbosa yotunda ngomutembenuza. Ligazi, Mphaso, Mbosa, PSNRB. Iyi ndi message imene mwangozi munthu uyo nayenso mwina after getting drunk anaitumiza mwangozi kwa munthu wina yoichita expose ma rigging schemes. Tikamanena kuti inu a opposition musamangogona, anthu inu tengani this issue very very seriously. Zimaoneka ngati olankhulayo ndi wati kuferanji, olankhulayo ndi okumwa mowa, olankhulayo mutu wache ndi osayenda bwino, amapanga za madrama basi. Iyi ndi message imene mwazimvera nokha, ndipo ninafuna kuti inu a opposition musegule maso anu kwambiri, chifukwa iyi ndi rigging scheme. Ndiye na akamakhala kuti apasidwa ndalama mu zina la activism ndi kumasusa zimene ine ndimanena. Inetu zangazi ndi issue based, sinimangonena kuti khanga ndapenga misala kapena ndikudwala. Ayi, timalankhula zeni zimene zili pa ground. Ndipo Amalawi akufuna kwabwino ndi amene amayimba mafoni kumatiuza ma issues ngati amenewa. Sikuti nene mangolota ndikungozuka nditadya chamba tikufera njita itandipweteka ndiye ndizikalankhula zinthu zimene sizili ndi substance. Ndafuna ndikuuzeni Amalawi, makamaka inu amene muli a MCP amene mwina mmaganiza bwino ngati anthu, chifukwa mu MCP mu alimonso tu ena amene amaganizako mwa umunthu, mwina anangopezeka ali mu chipani chokuphachi kapena chang'onachi mwangozi, koma alimo few individuals. Kunena kuti musalolere kuonongesa mbiri ya chipani chanu, makamaka pakali pano pamene anthu akupita ku elections. Inu a MCP oganizako bwino amene munapita ku sukulu, musalolere tera mu chipani mwanu, musalolere kuchita recruit ma activist ena amene ndi osowa zochita, amene atukwanapo mbuyomu, amene anathawa ku South Africa mu zina la umphawi, atagwiririra mwana, atagwiririra hosi. Mene yakulira hosi ija nditu ndikuyigwirira, komanso ndikumaba. Leroli anibengwero ali konkuno ku Malawi kumajia ya inuyo akupwetekesani. Pa social media pali audio ina yochokera ku Bangwe imene anthu akumeneko akumuyimbira MP wawo, and it has gone viral also pa social media. Kumanena kuti anyamata MCP ena ochokera ku Ndilande maina oziwika akutimenya kuno ku Bangwe, koma ife tinapasidwa mambo okuti tisabwezere, koma pamene zikupitazi ife tibwezera. Iyitu ndi audio imene yatuluka kuchokera dzulo pa social media. Lero anthu ena akamabwera kumanena kuti Malawi muno mulibe motera ndipo palibe angayambise nkhondo tuzimayamba chonchi, koma mwina chifukwa chokuti matenda akuzunguza kwambiri munthu sukuzindikira msanga, sumaganiza kwambiri, sungaganize patali. Nkhondo m'mayiko ena zimayamba chonchi, mtundu ndi mtundu kumayambana, azipani kumayambana. Kodi nkhondo inati ibwere muno Malawi, ambiri ife tizathawa. Makamaka inu anthu andale muzathawa, koma nanga anthu okalamba, ana, anthu odwala, azigogo azayenda bwanji?
ife anthu osauka tizathawa bwanji nkhondo imayamba chonchi. Ndikanakupemphani inu akuluakulu aku MCP mwachite discipline anyamata anu, chifukwa ifikapo siku limene anyamata enawo azabwezere, ndi mmene nkhondo imayambira. Tsopano ena akamakhala kuti angolandira ndalama muzina la activism, anthu okutiswa ali ngati munthu anamwalira kale, anthuso kumadabwa kuti kodi awo alipo, chifukwa akanakhala kuti ntchito iyi anthu amamwalira nayo. Ena watu ma-activist enawa anamwalira kaletu, ndipo anthu akudabwa nawo akamatulusa maaudio omasusana ndi anzawo, kumayachula anzawo kuti ndi ati kuferanji. Koma ine mmene ndimanyadira munthu akamanditchula kuti ndine wati kuferanji, winiko wati kuferanji, ndimanyadiratu chifukwa ni ntchito yanga, and ndimakhala very very proud kuti I am where I am today because of the tikuferanji. Ndimanyadiraso kuti kuli anzanga ena ngati amanganya ati kuferanji, amene lero linsumano ndi vice president, kuzera kumaphunziro awo ndi tikuferanji uja. Chifukwa tikuferanji kapena drama imaphweka kwambiri muno Malawi chifukwa chakusaganiza. Choncho inu a MCP musaononge mbiri yanu. Izizi ndizijaza kuonekerani kwa anthu ena osaganiza, ankaona ngati ati akukapereka moralo kumpira, kumagulira anthu matikiti mpira umene unali kulilongwe, ndicho linga kuti anthu asapite ku msonkhano wa UTM. Ndi anthu ajatu atakalowa kumpira kuja, potuluka kumene kuja anayamba kumayimba kunena kuti apolisi mutuza bwino zakuchikangawa, apolisi mutuza bwino zakuchikangawa. Chifukwa chani? Inu mukaona ngati mudinu madolo mukuchenjera, osaziwa kuti mukuziyitanira mavuto. Iyi ndi idea imene inabwera ndi anthu ena ofoira amu MCP, ati kuona ngati akuchenjera, akufuna ati aphumise anzawo a UTM, awaso a UTM wa nawo awa a UTM amene akungofuna kuti wina aliyense akhale president. Tatiyeni muzipanga zinthu zokuti zikomere a Malawi, mupange zinthu zokuti tili muziko la democracy. Lero mwaonatu anthu aja mukatumiza aja mwadulira matikiti kuti asapite ku msonkhano wa UTM, ndende awakuukiraniwa. Ndi uthenga ofunikira kwambiri opitanso kwa inu a UTM, kunena kuti pamene mukukonzekera ku convention yanu mukuyenera kuti nanunso nonse muzichite examine. Si aliyense amene angakhale president, oloponena kuti ati amanena kuti chuma cha masiye ndi chophweka, ndiye basitu chimangochedwa ngati njenjete. Pali pena paketu munthu uziziyang'ana kuti kodi ine nditakhala president igwira. Wina akapusatu political career yache ithera pompo, ukangochoka ku convention iko chifukwa cha president waphweka, kungomwalira chilima. Aliyese afuna akhale president, aliyese ndi asakhwi omwe. Takhalani pansi mukambirane. Iyitu ndi chipani, iyi ni nthawi yanu imene mukanapanga chipani chanu chikhale very very strong, posankha anthu amphamvu amene angayitengere UTM iyo patali. Chenjezo likupita kwa iwe wa DPP, kunena kuti anzako akuchenjerera pamene mwachoka ku convention. Pali anthu anu ambiri amene apezedwa ndi manjanjawidwe a MCP akufuna agule, makamaka ku Eastern Region iko, komanso kuja kumachedwa ku Central Region. Wamkulu wakumeneko wa ku Eastern Region amene amayandikana kwambiri ndi asaka uja, amene uja atu apezedwa atu akugudwa posachedwa pompano ndi palo wa mu MCP. Ma meeting ya usiku achitika kale. Ona Bonsaka munthu wanu uja wachikofia uja anapangisa msonkhano ku Balaka uja wa ku Eastern Region, amene uja apita posachedwa. Komanso uja lemwa uja anakagwa ku convention uja, amene ujanso anyamuka posachedwa. Mukuyenera musamale kwambiri ya DPP chifukwa ndalama zochuluka zachoka ku miscellaneous account, ndipo zikufuna kugula anthu pamene tikuyandikira chisankho cha 2025, chifukwa pali andale ena ndi osusuka
amene amangoona ndalama koma amayiwalira kunena kuti ndi omwe aja ankanyoza zanaja kumanyoza chipani china iye tiso akufuna apite konko. Tithokoze kwambiri apolisi a Blantyre amene mwammanga munthu ogulisa mipando ya nsungwi ndipo mukulankhula za mwano kunena kuti ati ine ndalankhula mwano munthu mukulephera kuti mumutuluse pabero mukufuna kuti ati apite ku khoti chifukwa ine ndakuchitani expose ndizapitirira kukuchitani expose mukamapanga zinthu zopusa kwambiri chifukwa zikoli ndi la democracy. Muziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni ngakhale leadership ya ku polisi kuchokera ku area sateko ndi yolephera. Izi zimanena anthu kunena kuti chonde anthu akachita litaya samabwererenso pa ntchito zosatira zake ndizi. Wamkulu wa polisi anachita litaya kalekale koma boma la Chakwera likumukakamirabe kumamugwirisa munthu ntchito. Lero akungokhala ngati chidole ndi uja akungokhala ngati munthu osaphunzira akugwira ntchito ndi ena amawanga ndi amene akugwira ntchito ku polisi ali ndi mphamvu zambiri kuposaso IG Bon Kalindo bedisi mwana woopsa kwambiri.